Hola chicas y chicos, ¿cómo están? Hoy les quiero enseñar 4 tratamientos alternativos para controlar los ronquidos. Antes que nada chicos, recuerden que este es un video de información. Para cualquier tratamiento que desean aplicarse no se olviden consultar con su médico de cabecera. Controlar los ronquidos de manera natural es el objetivo, no solo de quienes los sufren, sino sobre todo quienes duermen con ellos. Además, roncar a diario se relaciona con otros problemas de salud, como los trastornos cardiovasculares o respiratorios. LACPAC es un dispositivo de presión positiva continua en las vías aéreas. El médico es quien prescribe este dispositivo para tratar la apnea del sueño y, como consecuencia, también controlar los ronquidos. Tratamientos alternativos para controlar los ronquidos. 1. Dieta baja en sodio. Para empezar, aunque todavía faltan investigaciones al respecto, se propone una dieta baja en sodio y rica en alimentos diuréticos. Esto podría ser beneficioso para controlar los ronquidos porque reduciría el contenido de líquidos corporales, los cuales se relacionan con un empeoramiento de la apnea del sueño. Al acostarnos, estos líquidos se trasladan desde las piernas hasta el cuello. Por tanto, combatir la retención de líquidos puede aportar un alivio a la ronquera. Y para ello, se proponen las siguientes pautas. Eliminar la sal de la dieta. Condimentar con especias, hierbas aromáticas, ajo, cebolla, limón, etc. No consumir alimentos procesados, como salsas, sopas, embutidos, enlatados, salsa de soja, queso, etc. Aumentar la ingesta de frutas, ensaladas y verduras en general. 2. Jengibre, cúrcuma y ajo. En segundo lugar, proponemos 3 alimentos medicinales que destacan por sus propiedades antiinflamatorias: el jengibre, la cúrcuma y el ajo. Al consumirlos de manera habitual, se podría reducir la inflamación de las vías respiratorias que promueve los ronquidos. Estos alimentos los podemos incorporar a nuestra dieta o bien tomarlos en suplementos. Además, son también potentes remedios antioxidantes y depurativos que nos ayudarán a mejorar nuestra salud en general. 3. Magnesio. El tercer tratamiento alternativo para controlar los ronquidos sería un suplemento de magnesio. Este mineral ha demostrado su efectividad para equilibrar el sistema nervioso, reducir las inflamaciones y mejorar la calidad del sueño, entre otras virtudes. No obstante, este suplemento deberá ir acompañado de otras mejoras en nuestra dieta y estilo de vida para notar una mejoría. Además, siempre recomendamos tomar los suplementos bajo supervisión médica. 4. Hipnoterapia. La hipnoterapia es un tipo de psicoterapia que utiliza métodos guiados de relajación y concentración intensa. Hasta hace poco, se usaba como tratamiento alternativo para el alcoholismo y la reducción de peso. No obstante, una investigación muestra cómo esta técnica de hipnosis podría ayudar a que la persona se diera la vuelta al empezar a roncar. Esto lo lograría mediante la práctica de autohipnosis y, con el paso del tiempo, reduciría la intensidad y la duración de los ronquidos. Tratamientos que no funcionan para controlar los ronquidos. Hoy en día podemos encontrar muchos aparatos o productos que prometen ayudarnos a controlar los ronquidos de manera sencilla y natural. Son muy tentadores porque prometen resultados rápidos y, en general, a un buen precio. No obstante, en la mayoría de casos no se ha probado su efectividad. Algunos de estos productos son: pulseras antirronquidos con electrodos, sprays para eliminar el exceso de flujo nasal, que pueden funcionar pero solo en caso de ronquidos debido a congestión nasal en procesos catarrales, tiras nasales para abrir las fosas, que solo actúan a nivel superficial pero no en el paladar blando, por lo que también se asocian a casos de congestión nasal. Bueno chicas y chicos, no olviden darle me gusta, y compartan este video con sus amistades del Facebook. Si conocen un remedio casero natural, no olviden comentarlo en los comentarios. Que tengan un excelente día. Cuídense. Fuente de texto mejorconsalud.com